Is dóilem gur bíon cean díléon tíntán mar hintán féin. Agus an fá mar cibí áir da na héin duine. Nuair hacan sú thna siig do bhaile héin ní léon rud níos fearr. ná teachtáile agus scoisteach de cheolmar héanagus de leaba héin agus achan rud san áit in aráchtú é. Stoilm gur fearlam guríon Bert bóthir. Nuair tá siúil nu tá de gurí aon rud dhéanamh agus na tá duine éigen in éanaach leat. Ceíonn se leat agus guríonn si an bóthir bíon an bóthir níos ggéire aber agus tá sé sin ceangata leis an ghilga má tá gurí teanga elam an ghilga elam gus má duine éigen cúna leat ó be sin níos écos níos tannaí. Well, go leir sean nach a róla so an cean fearm ná an té atá siúlach bíonn sé scéalach agus an té atá scéalach bíonn sé bregach. Agus is an go sé sin fearr is rud bheith mar is minic bíon duine go taistil agus mar sin de timppla tír agus tagann siad reis le scéalta agus únse dí bhíonach lean íarná agus mar sin. Tá spráil an ceann sin. Mullen an obair an duine agus is maithlam ceann sin mar Gumi minnig bhfuil agat má tá gurí duine gan bhú agus má tá gurí chornúil bhfuil an obair déanta an duine sin níos minicí ná chéile hiagla brathir an obair tá deantaach go is léirú é sin ar an duine agus is cean gurid agus chéint sé bhaim ar an duine agus bíon daoine sásta steas an rud bhfuil agat de ochcha le choirí leith duine, so sin ceanna hasan amach mullen an obair an duine. Is brálam an seanach go móga agus tuí si mar tá lán taithí agam féin ar an brí sin is tócha mas rud ag go mólann tú daoine óga fiosóí siad leis an gceol nó leis an tanga agus rudí eile comá spórt agus mar sin so tá taithí agam féin ar agus oibríonn sé.